Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorar bái Muhammad Riyaz. Aijja onorar samne Bormar gangor sobok loi házir óiyi. Tóile añára gangor saiyum de aijja ki hoilé, Mú sóo ejjon piyagaye cíngpi cíjami. Nué, añárattú Bormar tinnúa musúm asé, nué yati, mú yati, sóo yati hoiyóre tinnúa musúm asé. E tinnúa musúmor uore añára ki goijjum? Nué goromor musúm. Mú hoilé mani kiyór musúm? Zibá zoror musúm asé, íbaré hoó de. Sóo hoilé cíkkalor musúm. Tóile goromor musúm, zoror musúm, cíkkalla musúm, inor ejjon, e inor babote uore piyagaye hoiyóre cíngpi cíjami milai milai saiyum ar milai diyum. Tóile añára iyót dekír de, añára tinnúa musúm dekír, nué yati, nué, mú, sóo, tinnúa musúm dekír no añára. Ér bútore foila cúrur musúm zibá asé, ibá óilde goromor musúm yá. Nué, e hoilé goromor musúm. Tóile e musúm ibár mazé añára ki goijjum, erá añára matto tinnán sóbi diyé, baade añára lamatto aiki diyé mazé. Hodún añára word ókkol diyé, ze word gín sóbi loiyóre mile. Tóile añára e sóbi gínoré saiyóre, e word gínoré foriyóre, hon sóbi mazé hon word gán diya foré añára yíanoré saiyum. Dóro foila cúruttu asé de goromor musúm. Goromor musúm asé de ér bútore, dóro, ére goromor musúm mazé ki hoó somsé mazé, dóro añárattú ema foila cúruttu word asé bóli ki, mú yati, zor don, baade hoó de aide, gorom lagon, kal saide, al zobin ruwa rudi ibáre hoó de. Tóile añára goromor thaimor mazé ér bútottún añárattú hon mamala gán bicí óibo, onora soón sai. Tóile goromor musúmor mazé hon mamala gán bicí óibo, añárattú gorom no lage. Tóile gorom lage añára ki goijjum? Zibá añárattú giyé asé, fáth iín loiyóre uzu uzu añára ki gorí diyum? Tir mariyóre milai diyum. Tóile lamat añára baade yá añára ki dekír hoilé, zoror musúm. Tóile zoror musúmor mazé ki ki obosta ókkol ó, inoré soón sai. Yá mazé hoó de sádde añáráre ki céinde. Céinde hoilé cík goron. Cík goron hoilé amotto zibá baricá, cíkkalla cík goron ibá no, baricá gorí dibo. Ekka ekka zor dile mazé mazé uggúa cík goré. Íbar loiyóre ehón zibá cíkkalla thaimot cík goré íbar loi beci besto. Baade de nécinde, nécinde, mani kúa kúa zagói dibo, fúde, fúde mani gorom fore dibo, goromor gorom fore dibo hoó de. Tóile e mú yatir mazé, goromor musúmor thaimor mazé añárattú hon mamala ó, ki añárattún ki hoó, ki naki cík goré, naki kúa kúa zagói, naki gorom fore. Tóile honnúa sóiyi óibo hon lage, añí bone gorír, tóile añárattú honnúa sóiyi óibo, ibá sóiyi óibo yá. Añára ki goijjum ibár loiyóre tir mariyóre diyum. Tóile yar baade añára lamat aiyí. Sorry, añárattú mottó ar ki gorá foribó hoilé, dóro bóla mú yati loiyóre añárattú mottó word hári bóli bútore añárattú mottó ar uggúa asé eriya. Zemon aró ottú asé, tóile añára or word ibáre ki gorí dibo, añára milai diyum. Or word milai hoilé dóro ema mú yati ekkán nai ya. Ema uggúa mú yati uggúa ki asé, word asé, ibár loi honnúa loi milibó añárattún, tóile ibár loi milibó. Tóile añára ki gorí milai gorí, tir mariyóre milai diyum. Tóile añára lamat aiyí. E jinis iín hoibar cómot de aga fisá beggún saá foré. Toi ese añára lamat aiyí. Baade aiyí añára lamat sóo yati. Sóo yati hoilé cíkkalor musúm. Tóile cíkkalor musúmor mazé ki ki obosta ókkol ó, onora soón sai. Yar mazé hoó de cók tuwede, mani ki ói zagói, fúa zagói. Mil lóude, mani oin fúan. Baade óilde sú suwede, mani ki ói zagói, fúan ó, giya, sorry. Sú suwede hoilé mani dóro ki ói zagói, biza fura mikká ói zagói dibo. Tóile goromor giya cíkkalor musúmor mazé añárattú honnúa bicí ó. Tóile ere añára cíkkalor bicí ki gorí, oin fúai. Tóile oin fúa de musúm ibá óibo. Tóile acá gorí onora sób gorí buzí faijjó. Añí amottu onora ottu gorí refresh gorí. Ema añárattún goromor musúm, goromor musúm añárattú word, entú honnúa óibo? Aide, ibá gorom lage ya, ei ibá ó. Baade lamat aiyí, lamat aiyóre añárattún zoror musúmor mazé honnúa óibo? Zoror musúmor mazé añárattú óibo de óibo óilde, dóro, zibá uore foila ottú onoráre hoó dibo, hú yuare, ei word zibá asé, ibá. Baade lamattú aiyóre goromor, cíkkalla musúmor mazé honnúa óibo hoilé, dóro añára zibá oin fúa dibo na ya, ei oin fúa dibi. E oin fúa de ibá óibo. Tóile acá gorí onora sób buzí faijjó. Ar uggúa sobok loi onorar samne házir ói zaibo, zibá uggúa házir sobok asé ibá. Video ore foila cúruttu lóti céc foijjonto saidde onora beggúnore añár torfóttu beci cúkuriya. Onorálla bóli ar uggwá noya video bana zar, onorá acá gorí ar face tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.